581. Oh. Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahato tu sudah ruas. Dohok tamu namar minggu di Tikion. Songoninang na mengikuti melalui live streaming. Horas jala selamat beribadah ma dihita. Tapuji matuhatta marede mahita siap buku ede nomor 520 sada mamukasian ayat sada dohot ayat 2. Hite-hite goarni de bata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi porbadia. Na tumo palangit dohot tanaon. Amin. Say mangaranapi do mataku do pak akadolok. Sian dia do ulaning ro pangrupion tuau. Sian Jahoba sito palangit dohot tanoon sabing ro pangurupion yang go tuau. Dang tagamon loason na tarsula di patmu. Dang tagamon nok mata ni si jagaho. Say jagaon ni Jahoba doho sian nasa parmaraan. Say jagaon na do todim. Say jagaon ni Jahoba doho lahoruar dohot lahobongot olat nion rodi saleleng nileleng na. Haleluya. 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 Martang yang mahita.
Ale amanamina di Banua Gijang, di bahen hodo anak haholongan ni roham tutoru ni patik, asa di palua akka ginonggoman ni patik. Urupi hami, asa dohot hami daputan haluau ni, jala asamian hami di bagasan harajaunmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita sabukede 752 ayat 2. Tangihon hamuma patik ni debata, patik parjolo sahatu patik pau paton. Patik parjolo, audo Jehovah debatam, ninna debatatta, dang jadi marakup au bahenommu debatam, patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi dina di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalanna, aihona uhum dosogot akka namarsineang di goarna. Patik pau paton. Ingot hamuma parbadian ari minggui, dina onom ari maulahamu nasa si ulaunmu. Alayang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisini hutani halak pe, na mangibati hutam. Ay di na onom ari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana, diari papituhoni. Di bahenido umbahen na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Songoni mapatik ni di bata rap mangidogogo mahita lahu mangulahon patik nai. Ale Tuhan di bata sai pargogoi mahami mangulahon na hombartu patik mi. Amin. Mared dehita sia buku ede nomor 70 ayat 4 ayat 5.
sajati rohaki. Tato poti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata parguku na suhatu dosan, sitopa nasa naado, paruhum natigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tujolo manopoti dosa nami, akan nahula hami marhitesian pangalausion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naruai, nang sian pakateon nami nasoture, rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami, natama situtudo uhumon muhami alani dosa nami, alay na tersosol bagi dohami nuaing alani, asima roham dihami ali di bata nami, pardinggan basa jala para siroha, ho alani anakmu haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di perbadia turuhan nami be, asa tarbain hami mangoloiho, di bagasan hati goran, dohot habadiau. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan na sora suda, na pinar bagam di akana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringot tu hasesani dosa. Para siroha jala pardegan basa do Jehoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hombar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama. Mida akka anakna. Asini rohani Jehoba diaka nama kabiari ibana. Hasangapun madi di batana di gijang. Amin. Persembahan vokal grup WEK 4 dan WEK 5.
Maret dehita sia buku ede nomor 310 ayat 1 dohot ayat 2. Tapi gema hatani debata tupuk nyari minggon imatar surat di Efesus sada ayat 31 ayat 14. Efesus bidu sada mamukasian ayat 31 ayat 14. Tajahama margati soring. Ragam ni pasu-pasu namarhite sian Kristus. Pinuji ma debata amani tuhata Yesus Kristus. Nang upasu hon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ditodohian dohita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus. Asatu ibana manghuton halomuan ni rohana. Di bagasan ibana dapot hita haluauni binahen ni bunarnai. Ima hasesan ni aka pangalausion manghuton asini rohana nam tarlobii. Ai di pabotohon ibana do tuhita tahini rohana nabunihian manghuton halolomona nang pinahot nai di bagasan dirina. Ai di bagasan ibana do dapotan partalian hita akanaung tinodo nahian marguru tutahi nina patuluson sasude manghuton padok ni rohana. Di bagasan ibana dohot hamu umbege hata hasitongani. Ima barita nauli nataringot tuhaluaun muna. Jala di bagasan ibana gabe porsea hamu. Laos di sahapon do tuhamu todi parbadia na pinar baga-bagai. Ima sahatna martuado akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita sia buku ede nomor 60 ayat 1 dohot ayat 3. Yesus Gogo na
Tahati-dakon maha porsiautai, songon hinati-dakon idongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita maddog, au porsia di debata Jehoba, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mo palangit doho tano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba na sasadai, imana tinubuan ni si Maria, na gabe-gabean sianton di perbadia, andorang suabubuan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panguman ni silatus na matetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru ding ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jehoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsia di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hato panik halak Kristen akka na badia dohot dia sesani dosa dohot dia tai maddok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihangoluan na sora suda amin. Tapi kema persembahan solo sian amang hutajulu. Nah, hinaholongan paralado amanginang dot jemaat yang berbahagia. Pada kebaktian minggu pertama tahun 2022 ini, izinkan saya memuliakan memuji Tuhan dengan sebuah lagu Jangan Takut. Ku takut, Allah menjagaku. Tak usah ku bimbang, Yesus peliharaku. Tak usah ku susah, Roh Kudus hiburku. Tak usah ku cemas, Dia memberkatiku. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, Dia besar, El Shaddai mulia. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat-Nya melimpah, El Shaddai.
El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, Dia besar, El Shaddai mulia, El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat-Nya melimpah, El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, Dia besar, El Shaddai mulia, El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat-Nya melimpah, El Shaddai. Berkat-Nya melimpah, El Shaddai, El Shaddai. Tabegema titing namasa doho si pamasaon di huriata. Salam. Horas madihita. Selamat tahun baru madihita saluna. Songon napatak kasut tikting di tonga-tongani huriata di bagasa saminggon tapai hutihu ma warta manang na tikting guarni mingguta di sadarion pasangak ma debata ima guarni mingguta. Na parjolo pemberitahuan berita duka pada hari Jumat tanggal 27 Desember 2021 yang lalu telah meninggal dunia saudara Daniel Jetro Tua Munte, putra dari Bapak M. Munte, Inang C. Borusibea Nahinan, lahir tanggal 3 Juni 2001, tutup usia 20 tahun. Beralamat di Kompleks Cipageran Indah, Blok A nomor 59, masuk WEK 9. Pada hari Selasa tanggal 28 Desember 2021 telah dimakamkan di TPU Kerkop Lewi Gajah Cimahi. Dan gereja kita telah memberikan uang duka atau diakoni sosial huria. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5.2 cuti pendeta resort dan launching tahun kesetiaan.
kesehatian. Ya. Pada hari Selasa sampai Minggu tanggal 4 sampai dengan 9 Januari 2022, Pendeta Resort, Pendeta Hasian BMS Purba, STH, izin untuk mengikuti lansing tahun kesehatian dan bona tahun di HKBP Pusat. 2 pada tanggal 10 sampai dengan 17 Januari 2022, Pendeta Resort, Pendeta Hasian BMS Purba STH akan melaksanakan cuti. Selama izin dan cuti, tugas-tugas pimpinan jemaat didelegasikan kepada pendeta fungsional Amang Pendeta Dodi I. Simarmata STH. 5.4 Mutasi pendeta fungsional. Terhitung mulai tanggal 17 Desember 2021, pendeta fungsional Amang Pendeta Dodi I. Simarmata STH sudah menerima SK mutasi perpindahan menjadi pimpinan jemaat di HKBP Soreang Resort Bandung Barat, dan yang menggantikannya adalah Pendeta Todo Tua Sirait Emin yang datang dari kantor distrik 8 Jakarta. Terkait serah terima Manang Mangujakon dan pemberangkatan Manang Paborhaton akan ditentukan kemudian. 5.5 Seksi Kesehatan. Pada hari ini Minggu tanggal 2 Januari 2022, dalam setiap kebaktian gereja kita melalui seksi kesehatan akan membagikan vitamin kepada semua jemaat songon nak tajalo nak kaningan. 5.6 Jadwal rapat untuk mempersiapkan program dan anggaran 2022, maka gereja kita akan mengadakan rapat manang jadwal adalah sebagai berikut. 1. Rapat seksi Manang Katogrial diadakan tanggal 5 sampai tanggal 12 Januari 2022. 2. Rapat Dewan dimulai tanggal 13 Januari sampai 15 Januari 2022. Rapat Perhalado 21 Januari 2022. Rapat Huria tanggal 28 Januari 2022. 5.7 Jadwal ibadah minggu. Pada Minggu tanggal 19 Januari 2022, waktu pukul 7.30 WIB yang beribadah WEK 2, WEK 3, WEK 5. Pukul 10.30 WIB yang beribadah WEK 4, WEK 6, WEK 9. Pukul 16.30 WIB, WEK 1, WEK 7, dan WEK 8. Songonima, tikting namasa di Uriata, di Bagasan Saminggon, Tuhata ma nama ngaramoti do nama masuk-masuk kita. Horas. Tapasahap mapeliata naparjolo tu debata jalamarede mahita sia buku ede nomor 14 mamukasian ayat sada dohot ay udutna. Dengan
Dameni debata nasumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam, oras, selamat tahun baru di hita saluna. Ya, mulia temen Tuhata. Amu kamanginang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata di minggu tasadarion ima minggu dung tau baru. Imannya nienet sian pesalmen bedu 147 mamuka maisian ayat 12 sahatu ayat 20 kadongan tangi ho kamu mahatani debata hujahama hatani Tuhata. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ai ibana patugu akka rangsang ni parngubanganmu, ibana mamasumasu akka anakmu di persitonganmi, ibana mabahen marhademahon parbolahanmu di pamahap dohot eme namarmiak. Ibana manongos baga-bagana tutanoon macay doras marlujong hatanay. Ibana na mangalehon abolas songon ibulu ni biru-biru di saburhoddo nabur songon sirabun. Ibana mandinggakon abolos na martongat tanggo-tanggo tung isema manahan jongjong maradopon ngalina. Ibana manongos hatana gabe malala akai di paborhat anginna mabaur ma aka aek. Ibana mamaritahon hatana tu si Jakob aka patina dohot uhumna tu Israel. Dadung dipahen songoni yanggo tung manang ise bangso parbegu jaladang diboto na sida aka huumna. Haleluya. Bahasa Indonesia. Megahkanlah Tuhan hai Yerusalem, pujilah Allahmu hai Sion. Sebab ia meneguhkan palang pintu gerbangmu dan memberkati anak-anakmu di antaramu. Ia memberikan kesejahteraan kepada daerahmu dan mengenyangkan engkau dengan gandum yang terbaik. Ia menyampaikan perintahnya ke bumi, dengan segera firman-Nya berlari. Ia menurunkan salju seperti bulu domba dan menghamburkan embun beku seperti abu. Ia melemparkan air batu seperti pecah-pecahan. Siapa yang tahan berdiri menghadapi dinginnya? Ia menyampaikan firman-Nya lalu mencairkan semuanya. Ia meniupkan anginnya maka air mengalir. Ia memberitakan firman-Nya kepada Yakob
ketetapan-ketetapannya dan hukum-hukumnya kepada Israel. Ia tidak berbuat demikian kepada segala bangsa, dan hukum-hukumnya tidak mereka kenal. Haleluya, ima sahada. Disadatiki adong masa ina taon nga mabaluk. Adong tulu yan akon na. Jala me dope yan akon naon ditadikon amat tanah di bagasan Portibion sikola dope sude. Ulaw ni na taon marporla do. Jadi sianido ngulung-nguluna. Molo adong nanigotil na siya porla nai, isarana ia sayur may, ia cabe may. Sogok manogoti ikolaw do ibana tuonan. Lau manggadis akka perbue ni porla nai. Asa adong si panganan na sial langon na doho yanakon na jala asa adong parsikolaan ni yanakon na. Posidon yan molo binereng ngulu ni inangon na ikon berjuang ibana di bagasan ngulu na pasikolon yanakon na memet. Adorang somar tahua dope manuk ngaborhan andong anon di bagasan olom niari dope. Iko mardala maibana siya bagas jabuna lau tu pasar asabu imana manaiki angkot lau tu onan. Hira-hira mai sekitar 20 menit mardala pak maibana di bagasan holomi. Alai disadatiki ditikilas rohana ala gudang parbue ni haumana, parbue ni porlak naon, lasia rohana, ala iboto ibana, gudang naman nong pangomoa kusian 3 kon, ala odo pehea, go parbue ni porlak nai, yuti mana wa? Biasa na molo dihitakan makuti do, makuti do, tombol ala Jawa, ya bing, kan itu. Alai di tongah dalan na so panagaman tarsulat di mapak ni naton las dabuma tuharangan sabur masude nani hutinaon jala bolong masude mardonga to gabbo sude akad 3 neon dungi tangis memang. Marsak mahimana dangi ala lasniro hado parjulu nakan di nalaborha imana sajabuna ala di tongah dalan sodapo angkot dope mana sabur sude nanesi gadis neon tangis memana mengedugi aku Tuhan boharo behno kuandong indah iboto hodo Tuhan sialanga kusiagano pare sianodo danganong nanggo sana artana tinadiko nama tanahinan alay iboto horo Tuhan ngulu-ngulu namin na sianodo alay puasa ko lehono mu Tuhan akan na si songonon di bagasan nguluku pola do sabur sudi akan na kupasahaton akan na kugadison lahu siya langon ni aw doh yan akokwa marsa memana dungi mula memana marungut-ungut tutuhani HP dung agak siang lau memana manur boras tulapo dilapoi nung ngahanga barita angkot na biasa nanito pangan na marlanggar jay mate do sude pangisi ni
motori. Mulai di medan motor di rokokan, mulai so mobil do mati maksudnya. Jadi dungi bagaimana tersadar memang, bah, aido angkot na biasa huhuduli na rohana. Aido tiap pagi na huduli lau Tuhanan. Amang tehe Tuhan inna. Bah, ina rohana. Mula may mana, dungi hudul may mana di bagas jabunay, huhud. Maranga may mana, agu tahi. Out na disihan yaw, ra do mati inna. Out na hudul ya mana kaningan ang koti, radang mangulub yaw. Amang tahi na rohana, la usalaho na kay Tuhani alani, sabur tiga-tiga ko. Gabi muru kau tutuhari na kaning, ala tersulat di paton. Gabe mengadung ya hera manala Tuhani. HP na adong do HP sakap nauli na pinasaan itu Tuhani. Gabe meluau siya parmaran ini mana. Tangis me mana. Tuhan ampun ini mana. Mau lihat ma. Di palua hoa siya parmaran. Bui gajang umurhu. Ibereng yana konna me dope. Mau lihat ma Tuhan. Dang di pasubuho mago hosaku jala dilia koro pe gajang nyumur laho nuno yana koku di bagasan hasya. Akamanginang na dia holongan di bagasan Kristus Yesus jodong ulu tarasongoni. Sipata molo tarimangi di tahun salpu tahun 2021 na naung talewati jalan moliate madohonota 4 tanggal 2 bona ni tahun bona na baru 5 tahun na baru na pinasaan ni debatatu hita di tahun 2022 jalan mukir raboy do hita satoki mangida tupudi akan na masa na heta dupi gok dolas ni roha manang gok do akka sibahen pikiran. Boy do hita marnida satokin di pudi ni ngoluta di pardalanan ni ngoluta na selaon songo dia do pabahenan ni debata burju ni debata dengan bahasa ni debata laho mangalehon di hita haluaon jalan laho marbudu-buduhon di bagasan akal lasiroha atikpe ikut do hira-hira di pasobu debata hira-hira di paloas debata gudang akka parmarani. Ido makana tradisi tadi HKBP doh dia kahuria namar pertemuan tu HKBP molo ngajupang pukul 00 adong do disi maracara ima songon madok moliate tu debata ala di paloas bongot hita tu bagasan tahun baru ai se tahena so maracara mo maracara tai sudi Ito, tohoro, pigay berma air mata, godo, wado, sudah do madok hata, so nasipat sudah do madok hata, sudah do minta maaf, sebelah do minta maaf, anggo sedang do sudah do hita minta maaf, sudah. Ibereng bukira ina tau dang tak maaf do betu abah ida mana. Jadi tabodo jalan kok ku paksa do. Ani muru bawa bapak enak tunggu duduk di kudu. Ikut tabodo da jala ajarota do marlasiro hamadok mauliate. Jala disi Dina madok hata hita, madok moliati tu Tuhani, huhut manangihon hata ni debata, jalalas marsi sesa dosa hita dua kanongata, tu ripeta, tu amata, tu yanakota, tu pahoputa, nang tu musut tabei. Rikot dui. Buasa alam memang di sido di debata tu hita kesempatan lau madok moliate tu ibana.
Di sido dihita dilihat dua debata kesempatan lahu memuji ibana ala dang gogota, dang ala ni parbinotoata, dang ala ni hamalawata, dang ala ni artata bu hita mangulu di bagasan tikyon, alai ala ni debatano. Ay tarkarar hita do hosay? Tidak. Bui do tatuhor hahipason? Tidak. Bui do tatuhor gajang niumur? Tidak. Kita tidak bisa membeli itu. Tetapi ketika kita masih diberikan kesempatan kepada Tuhan, maka Tuhan ingin melihat, mendengarkan dari kita bagaimana kita bersyukur, mengucapkan terima kasih karena begitu besar perbuatan Tuhan. Ido jamita sadarion. Ido barita nauli sadarion. Napatol hason narosian pesalmen, balgani pabahenan di bata, balgani pasu-pasu ni di bata, di tonga-tonga ningguluta siapari, jala akan narikot. Dilehot di bata, akka persoalan ningulu, dilehot di bata dalan haluar. Dijaga do daging do todita. Dipagari ibana do hita sian akka waso parjahat. Nang pekomba mulus sita diringgonin goma ni hamatian alai Tuhan debatado na manugu-nugu do na maniup tangakta. Di hati dako parpesal medui. Balgani pampahenan di debata di bagasan nguluna, atikpe memang banyak sekali tantangan dan juga persoalan-persoalan kehidupan yang dia hadapi. Tapi dia tahu bahwa Tuhan berada di pihaknya, dia tahu bahwa Tuhan tidak akan pernah meninggalkan dia, dan dia tahu bahwa Tuhan akan menunjukkan jalan keluar. Walaupun kita harus melewati kehidupan ini dengan berbagai pergumulan. Aidang adung nguluta na mulus. Ibarat na namar pesawat ipe. Sotong tarokon ala suarung aspal di si. Adang adung goyangan di si. HP di pesawat pe adong bo hutur di si, goyangan di si. Molo roma angin, molo hapal ma obun. Dala pesoni do, las diroko jala tol pe baga pedala ni, danga mungkin lurusi, marga lubang doi, adong do sautik lubang-lubang nai, ngulut tapi pesoni do di hamang, danga dong ngulu di sahalap mulai nasia tubuh satu namate, mulus terus nguluna tidak ada. Tetapi akan menjumpai begitu banyaknya pergumulan dalam hidupnya, tapi kelebihan orang yang beriman adalah bagaimana dia mampu bertahan dan tetap mengandalkan Tuhan dalam hidupnya, karena dia tahu bahwa dia tidak akan bisa mengandalkan dengan kekuatan apapun. Alai di boto ibana do, Tuhan itu nagabi dong aku. Jadi toho do na do ne do edenya manghuta judu nakaning, jangan takut. 365 kata di Alkitab mengatakan jangan takut. Pigari teh setahun 365 hari. Setiap hari di dok debata tu hita unakoma mabiar. Nang pego si habiaran. Nang pegam ragam parmarahan. Alai dinamasuk kita dibongot kita di tahun yang baru tahun 2022. Tuhan memberikan kita umur yang panjang, kesempatan, tapi Tuhan juga ingin melihat apa yang mau kau lakukan tahun 2022. Aharonai si bahenommu, aharonai perubahan di ngolum, aharonai si ulaholommu di tahun 2022. Ay molotung peko sosoni na manguluta tahu tu tahun sosoni manguluta berarti dangadong perubahan. Gijangkiar rohana. Tabba tahun, lam tabba gijang ni rohana. Kan itu.
gijang makkatai niripu don nyorom hape lam tabba gijang ni rohana makkatai alai morido adong perubahan adok kian hasalaon na ido makanya didok saya akan namalo jangan mau jatuh di lubang yang sama unang betong dipangido debata adong perubahan dipangido Tuhani adong sautik perubahan duita nengek pe memang tidak semudah memutarbalikkan tangan ala dipangido debata nenget songon ede kan iya ai satetek nautik doi molo lam matetek lam akan perubahan besar. Itu yang mau dilihat Tuhan kepala kita. Ido makana iko posro hata di tahun na baru na manginang. Harus tahu dan percaya bahwa kita percaya bahwa Tuhan melindungi kita dan Tuhan akan selalu mencukupkan kita. Jangan takut. Holani do. Jangan takut. Setia, berdoa, anggapi persoalan di bagasan gulung. Jangan takut. Tuhan bersamamu. Jala takas to hata di debata di bagasan tikon unak komabiar. Ibana do napatogu akarangsang ni pangupangamu. Ibana mamasu-masu akanamu di parsitonga ami. Ibana mabahen marhade mahon parbalohamu. Di pamahap dohon eme namarmiak. Aduh na hurang muse. Tak ada. Tuhan mencukupkan engkau. Tuhan meneguhkan engkau. Tuhan memberkati engkau. Tuhan memberikan kesejahteraan kepada engkau. Tuhan mengenyangkan engkau dengan gandum yang baik. Apalagi yang kurang. Jangan dong. Jangan pakai ukuran kehidupan dengan ukuran lintah. Ibu tuamu mau pacak di hitaan. Kadidok keperan podani Raja Salomo doi. Jangan seperti lintah. Maunya hanya menghisap darah itu sampai banyak melubui habis masuk di darah ni jol main naik. Hape dang ibu mana? Mek dobu butuhana. Kan itu? Sampai gubung. Unang songo katak nagijang rohana, ada orang dibigi hambui. Arong sada kodok. Alabui di balgahun imana butuhana marhite. Nanirup imana aka oksigen, bui di pabelga imana badan na. Badi do imana matu akadongan na umet. Au do na bulu ni nakan. Au do na balga. Aku yang perkasa ini mana? Jadi saya gijang rohana. HP Roma pidong. Dakko na ubulon di Portibion ini mana? Bah, isi dong ini mana? Arong dope na ubulon di sabulaan. Inna tu kataki. Daong, tak porsiyaw, aw na ubulon. Ngay bereko. Budo belga dagiku. Perkasa doaw. Ini mana? Ropi dongi, mek kalimana. Daksa dihana dopeho inna. Roma kata kidokon. Atong patudu matuau. Beta. Ise do na bolo siya nao. Asa ubereng jo. Ini mana? Baroma pidongon dah. Babeta inna. Badito gihok katakon. Ibereng ma. Nyaman no bulu ninna. Gajah. Iba jono katakon madangi. Ginding dope ini mana? Daw bulud deh, dang sadin gajahi dope ho hinda. Daw bulud dope osani, bereng marah ini mana ba? Yubus mana dirina, ipabelgay mana beranda, ipabelgay mana kabang, baro mapidongi unang mate huan nong, ina pidongi kan? Araw, ikaw balgaw sa gajah iksani ini mana? Daw dang bu mate huan nong ina. Daong, bereng mak, ini mana? Ipabelgay ujung dah putak pas. Mati. Banyak orang seperti itu saudara-saudara. Yang mau melihat kebesaran orang. Tapi tanpa melihat bahwasanya hidupnya dan juga apa yang ada pada dia sebenarnya sudah jauh dicukupkan oleh Tuhan. Banyak orang seperti itu. Nah manginang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus. Harus optimis dohita di bagasan guluton.
di tahun 2022. Unang pesimis. Di boto Tuhan itu, ahado hahurangamu, na pinangido ni rohata, nasosaw dope, akan na pinarsita ni rohata, naso dilehod di bata dope, unang mabiyar, unang pesimis. Hidup ini harus optimis. Daw, bos rohaku, di boto Tuhan itu, di lehod Tuhan itu. Ahado dagabe jabarhu doho bagiaku di boto Tuhan idoi. Ahado dagabe sialang aku sogot di boto Tuhan idoi. Aha bohana nang huado bisogot di tahun 2022 di boto Tuhan idoi. Na penting pos rohata today di bata. Marsihoti tadi bagasan tangian. Jala mardame hita tu akadongata na manginang na dia holongan di bagasan Tuhan Yesus. Nuaing puji ma Tuhan pujilah dia atas segala kebaikan Tuhan. Las marohata jala totong ma di bagasan hadameon kita mamudus taonon dang tabo to marang aha. Ale pos roham debata bait dongami lau mangula ula ombo ya debata bait dongami lau mangula ka ula ombo di pasu-pasu Tuhan debata mahita las mangidu hami di tangiang anggiak ma marhahi pasok kita salu na manginang nunga kaluar kadami. Kemungkinan di akhir di bulan Sadaon, manang di awal bulan Februari, komorok do habis yanon. Jadi mulia tema, ada yang nomor tadi hata udah, mulia tema. Huida balgani pabahanan di debata, di na opak tahun, hampir opak bulan mahabidison. Jala las rohaku gu pasu-pasu na hujalo siya Tuhani di HKBP Jalan Luraon talumubi inang padida tangya ko kamu anggiap marhahi pasu na sida manomonomu pasu-pasu na nang sipasato ni debata Tuhami las roha molidoko kamu say buru main nahamu bangguao bawa pe manang burpe unang asal mau unang di parto-katongani mana anggi bahaya di sehat mak. Jadi yang manginang selamat tahun baru madihita saluhna sahak mata binami tuhamu keluarga dohot diamu akan manginang namar minggu secara live streaming di inganan nabi pasahaton nabi ma selamat tahun baru amin. Maunya tema ali Tuhan di bata amanami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Marlas roha jala mariaria dotod dinabi lau mamuji pasanga pengguarmu di saluhud na balgani pabahenan mali Tuhan aka pasu-pasu na di jalohame di tahun na ibaruon tadi kon nami tado tahun na lelengi tahun na buruhi tahun 2020 di bagasan nasiroha atik petuhan molo di idahame satokin di pardalanan ningulu nami gudang akan nasa aka parmaraan naniadupan rohana aka parsahiton do sude tahe Tuhan aka pergubulan na diadupi hami di bagasan ngulu nami ale moliang tema nunga di ita si malolong nami nunga takas di ida rohanami di habur jomi di pasu-pasum ugodang do pasu-pasu na nilehom Tuhan molo maribakon akka sudi pargulmiton di ngulu na diadupi hami di tahun na salpui jalapos rohanami sapala naong di pasahat ho Tuhami 5 tahun na baru tahun 2020 daun di bagasan nasiroha
Pos rohanami pasu-pasu mangulu nami jala ramu tima parlakani ngulu nami. Ali Tuhan, satinggak ko masyak kami akan nasa hajahaton ni haportibion. Sa lehon hamalumon dia kana dibagasan persahiton. Lehon akka napinarsita ni roha ni akaya nakon nami. Hobar tu nalomo ni roham. Lehon ma akka sila siroha. Tu akana marsak. Tu akana dangol. Tu akana somarama somarina. Tu akana terhurung. Jala pake hamiali Tuhan. Laho gabe habauran di pasu-pasu. Tu akadongan namin na humaliang. Todimima na matjaga hami. Na mga ramoti lakaning ulo namin. Tuhan, tilas ni roha, dia karuas ni huriam, tabaya kapasu-pasu, akbaya akahay pason, doho sila si roha, di saluhut na ruas ni huriamon, paherbang matangam muli Tuhan, laho mga ramotin na sida, doho margugoyhon na sida nganu pare di bagasan nguruna, dia ka keluarga na daw siya kami, na subuhi jupang di bagasan tahun na baruon. Posrohanami ramotamu manang di dia penasida maringanan. Dia kana marlis roha marhite-hite umur nagajang. Nanang si pasahato muali Tuhan dohot ulang tahun pardongas saripeon. Tua karuas ni huriam di bagasan minggon. Tuhan leo magajang ni umur dohot akka sila siroha di tonga-tongan inguluna. Jaladang mana lupa hami manang Yakob bangso do negara namion. Huriam hagabepe akan naposom akka huria-huriam manang dia nadong dilihat di portibion. Dohot sudia karuas di huriam. Pasu-pasu mali Tuhan ramoti akka pamaret tanami dohot na manguluhon di tonga-tongan ni huriamon. Padawa kaparmaran dohot nasa akajia haguturon siya tonga-tonga ni negara namion dohot di tonga-tonga ni huriam. Ali Tuhan di mata martangnya kami ali Tuhan di bagasan manogot ni ari tersonggot dohami di namar sahid madabu siap puruman simatuan boru ni naposomon ima inanami opung fani borusyahan. Tuhan macagalin wang pamatang na hinorhon ni ro parmaraani na dibagasan guruna. Alay mangido hami. Ali Tuhan lehon hamalumon. Leon hagugon na siya ko. Sayunang matuhan ro akaparsahiton nabulun di pardagingon ni natua-tua nami posrohan nami nang pedau hami akaya nakonda alay tod dimi mana manugu-nugu doho na alaw mangalion hamalumon tu ibana asimarwa mali Tuhan malum mabungang na dohot pardagingon na ala ni asini roham pasu-pasuam mo doho pamalumom mo ibana. Ali Tuhan dinalaw mulak pehami siyan tonga-tonga ni bagas coromon ramoti hami di pardalanan padaw hami siyan paramaraan suasongono pinaposom amanami paddita purba nanaing borhat tubo na pasugit lamad dohoti 5 tahun kesehatian di tonga-tonga ni huriam doho diakka naposom sian akka huria na asing jala dinalaw borhak pe ibana dohot dinalaw mulak haduan tu cimahion tangamu nagu asine rohaima nama masu-masu nasida padahon akka parmaraan asa bui marlasi roha akka salhu na naposom lahomad dohoti ulaun di tonga-tonga ni huriam dohot ulaun di tonga-tonga ni keluarga. Mulia te mali Tuhan asimaroham
Hupasat tamema daging dohot to dinami tu bagasan tangamu nabadi. Di bagasan Kristus Yesus dohot to di parbadia jalo matang yang nami. Amin. Amanginang tapasahat mapeliata tude pata uhut marede maida. Maju bang tau baru dia di bahen Yesus di ban rohana di awon basana di batu ibana do manogoa salut adi pada membalas di rohaku. Dibani puji jiho oh Yesus debataku Anang mamulon mamban pertuaku roha panurani godani dengan basami ahodo pamurupi. Tatangnya ko mapeliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang horo harorwan di saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma siyan na nilon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasi yang hami pilihanon. Pati pulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana di Banua Kijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu,
Sesaat malomoni roham di banu atau ngaon, songona di banu agijang, leon matu hami sadarion hanguluan siapa hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hontu pangucunan, palu amahami, siat pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho, disodakon Tuhan di batama bohina tuho, jala asima rohana midao, didopakon Tuhan di batama bohina tuho, jala di pasorhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu di hita salutna.